Чӑваш Енре мӗнпур Раҫҫейри пекех волонтер кунне паллӑ турӗҫ. Ку вӑл чун ыйтнипе, чӗре хушнипе ҫынсене пулӑшакансен уявӗ. Ҫавна май республикӑра хастарсем хутшӑннипе тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртрӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче республикӑри виҫҫӗмӗш доброцентр уҫӑлчӗ. Ҫапла майпа ырӑ ӗҫ тӑвакансене, волонтерсене пуҫтарӑнмалли вырӑн йышланчӗ. Ку аслӑ шкулта кӑна ултҫӗр волонтер. Вӗсенчен ытларах пайӗ кашни кун тенӗ пек ырӑ ӗҫе хутшӑнать. Ятарлӑ центр уҫӑлни хастарсене хӑйсен тӗллевӗсене тата витӗмлӗрех пурнӑҫлама пулӑшӗ. Кунта хӑнасене чӗнме, пресс-конференцисем ирттерме те май пур. Пӗрремӗш кунне студентсемпе педуниверситет ректорӗ Игорь Кажанов тата республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен политикин управленийӗн ертӳҫи Иван Филиппов тӗл пулчӗҫ. Волонтерсен юхӑмӗ тата унӑн пӗлтерӗшӗ пирки калаҫрӗҫ. Тӗнче ырӑ ҫынсем ҫинче тытӑнса тӑнине палӑртрӗҫ. Доброцентр вӑл пӗтӗм Раҫҫейре франшиза, социальная франшиза, ӑна президент поддержать тунӑ. Ку вырӑнта пӗтӗм республикӑри волонтерсем пухӑнса пӗрле ӗҫлемелли вырӑн. Университетран, хулари волонтерсем мероприяти пулӑшу кирлӗ пулсан ҫакӑнта килсе обращаться тӑваяҫ. Пире яланах пулӑшу кирлӗ. Пурте укҫаллӑ мӗн тӑваҫҫӗ? Эпир укҫасӑр пулӑшатпӑр. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗн волонтерӗсем вара «Старт 80 кунран» ятпа акци йӗркелерӗҫ. Вӑл Мускавра Раҫҫей курав форумӑн лапамӗнче пулчӗ. Ҫуркунне Сочире иртекен фестиваль ӗҫне 5000 ытла волонтера явӑҫтарма палӑртнӑ. Ҫак йыша Чӑваш Енри ҫамрӑксем те кӗнӗ. ВДНХра иртекен ӗҫ-пуҫа вӗсем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Пирӗн телемост пулать. Эпир Мускаври ВДНХ Раҫҫей выставкинче пысӑк экран ҫинче тухатпӑр. Пире Пӗтӗм Раҫҫей курать. Мӗнле эпир ӗҫленине каласа паратпӑр, мӗнле волонтерсене хатӗрленине палӑртатпӑр. Волонтерсене вӗрентекен центр Чӑваш патшалӑх университетӗнче юпа уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Кунта Киров, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен, Пермь тӑрӑхӗнчен, Марипе Чӑваш Енрен пурӗ 160 ҫынна фестивале кайма хатӗрлеҫҫӗ. Вӑтӑрӑшӗ пирӗн республикӑран. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Фомина, Дарья Петрова, Михаил Солин.